Pini aberta nampaklang pon peaprang kardong karbiang long. TK News kala arala tumapan nili aberta thanbang phi rubjili kropi pensi aberta nampaklang pon po. Pini pherang ke pe nang pali aberta arjupon pamesina. Patumi Jakhongkrenar Keparni KPLT Mati Karbi People's Liberation Tiger Armed Wing BI Lateral 6 Fire Central Committee Asahe Malong KPLT Asong Tumpen Arpuga Chilaramai Ing Nipon Labangso Amayalong Chairman Ranong Pipensi Mai Chipahem Puponlo Lapen Labangso Amayalong Kadukabe Cheton Sarpen CNC Arpu Malong Timung Aphansi Pekponlo Pusi KPLT GS Luti Chari Kangtang Bay Ahin Pen Pangdakpon Pusi Birta Nanglo News Text Report TK News. Okereng Sport Complex along Nomati BJP Mondol Committee atum Executive Amai Padopon Lakha Kritrok Nomati Constituency ke Parlo Okereng Ahwar Mate Okereng Sport Complex Arlo Pini Jakhong Kriser Cap Arni Nomati BJP Mondol Committee atum Executive Amai Kang Nipon Bangso Amai along Nomati BJP Mondol Committee Amai Phujuti Timong Pensi Mai Chepahem Phupon Bangso Amai along Ha Pangjang Aluhi atum Nomati IMC Mate KAC Deputy Speaker Ritesh Inghi Nomati Mondol Committee Probhari Arson Rongpi KAC Block Chairman Jornen Ronghang Nomati VDC Chairman Thorom Kro atum Chetong Dunsi Ing Samjing Pen Mai Chunpon Bangso Amai along Kupi Koson Pensi ke claim ke dam nang jima mate Iprang Koson si Akimi Akam ke claim pon jima Hai hui Chethan Chimumpon Long Bamon Rong Par Report TK News. Nong Nomati Angkang Nomati Mondol atau executive meeting pini dakan nong mai chetong do deputy speaker Sir Ritesh Singhi lapen ke morcha atta morcha do lapen sukti ke soita nasi pini executive long ke claim ke dam atang kutu pia soli malahai tani litum chingbai ponlo chethan ponlo ka nilitum kelong tang aku non kipi tuji lapen ke ili party ko son se ke pang pang tuji ma lahai nilitum chingwai lo asi mono ki nilitum Nomati Mondol BJP non anke ke claim aktif lapen nilitum strong lok lapen lamps akad sang ki pencheng lok kadung kabi nidi tumpali lo rong an sitanon police pension lapen ki MG yang reka rong an nidi tumpali pon lo aku non kewang jita du ulang lahai nidi tumpan kladak pen deputy chairman lapen 11 development block board chairperson Jonel Rongha lapen BDC chairman Dorong Singko sita dulu alang litum lalu next Sunday pen ke
Sokti Kendro angkang long dampo lang itu kan apiastin Presiden Sekretari pen cenglok rong so pen cenglok lah soni mo kan lima lele lah hai tak kelang dan jipan lang itu kan apa itu TK News pen pini ya berita puan sekang ton pon lo kardong